Kanglaipak 360 yengbiriba amadi tabiriba miyam punamakpu ahanba maktada taramna okjabaga loinana ikok nonjari ngasi channel asigi sandokjariba ani suba phunga wari asi wari simbul hairiba larik adudagi lokthokjabani sajiga kwaka mata sanaba Thaina mamangayda umang amada saji amom ama leirami magi mapuroiba du ngantana sikiduna matomda leirami nongmadi saji amom aduna mapuroiba leikidabagi mathwai nungaitaduna mongsong amada wakhal tawduna leiringayda kwak ama laktuna wari watai sanaminaram makhoi ani wa chap manari mata sanarasi hainari makhoi ani matam khara asum leminaraklabo kwakna hairapori ita saji ai atopa mafamda chatlaga uhai wahai anau apen thiduna charuki nangna karigumba awaba taraklabo matamda nata aibu he ningsinglo hairamlaga kwak adu paiduna chatkirami umang asimaktada lamhui amom amasu leirambore Mana saji amom asi ubada chaning manduna mata sana sille adu lamhui dugi mapukningdadi karamba loksing puthoklaga saji asi chasige haiduna numit chuppa khanduna dalera mana haide ita saji mafam asidi kari mata howdri adu khara chatlaga haikru hofam thirugi ai nang hak leiram hairaga saji adu thamamaga lamhui aduna chatkiram khara chatlaga lang ama thaklambadu lamhui amom aduna urami lang asida saji ase makhong nama hek thubada mana chenba ngamdana leiringe matana magi ningong ase aina setuna charagi haidana lamhui amom aduna khalam adudagi lamhui amom aduna ngasai saji aduna lehoreba mahaki mafam adu tan parap laga saji aduna lamhui amom aduna hairi ita sidagi khara chatlaga ising khong ama leibado mafam aduna haikru ya ita saji mafam aduda chatlaga haikru charu sidu saji adusu mahaki matana hairabani haidana makhoi ani lakminara khara chatlaga lang aduda saji adu lang duda thuri adubu haigat lang oidana lamhui lamhuina phangdaba mafamduda lang adu haigatna leigre tanja aduda lamhui amom aduna khalami lang mapu adu laklaba matamda aina mahaki kaino ningju asi setuna charage haidana lamhui amom aduna mongsong aduda changaga lang thakliba nupa adu lakpa ngaiduna leiram saji amom adu langda makhong nam thuraduna thak yandana leiba aduda yamna waradana mahaki mata kwak adu ningsinglaami Maraibak thireba saji aduna mabu kanbinaba mahapu kwakpu kaujarak poire ita kwak nata sajidi awaba phibamda taaduna leiri nangna amukta ita aibu kanbiro nata sajina kauba taraduna kwak adu paira idu ita karimata pakhat kanu nata ai leiri ainane haibatang yabiyu lang mapu aduna lakpada aigi ichil atumba asinane nangi nachagi phaigan adudane ainane hallaga chikpa chabada madugi anaba adutangdi itana khangbiba tare lang mapudunane sidi siba kuiredo haiduna langdagi lautharaga thausadana leipakta thamlingaida ainane kwak haina khonglakki maduda nangna phuk haugatlagane ngamjabi thaduna chenkhigedobani ko ita asumna hainarabo matungda makhoi ani asu lang adubu thagliba nupa ado lakpa ngairida ngahak leiraga lang mapu ado lang kaiba lai mana lakpa matamda matang chana kwak langda thuduna leiriba saji adugi phayuda atumba machinaduna handuna leirida madu ubada lang mapu sadanbaduna khanburi saji sidi kuina langda thuraduna sirabori kwakna halle pumla mali sidi chabasu yarara haiduna kaya thausadana langdagi lautharaga leipakta hek thambore saji adusu siba saduna adum hiptana le asumna saji adu leipakta
ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯕꯨ ꯁꯗꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯖꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯠꯆꯥ ꯁꯖꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯎꯕ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯗꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯠ ꯂꯪꯕꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯡ ꯃꯄꯨ ꯁꯗꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯆꯤꯜꯍꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯦꯡꯖꯨꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯛꯅ ꯈꯨꯔꯧ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯃꯇꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯣꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯗꯁꯥꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏ, ꯏꯆꯥ ꯁꯤꯁꯅꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯤꯆꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫